Iya saq jari sediain Rasulullah aiq siq murni. Saking bektin tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah beketuan, "Ya Rabi'ah," Rabi'ah aran batur niki, sahabat Rasulullah niki. "Maza turidu?" Ape saq meniq mele? Maka Rabi'ah menjawab, "Uridu an ma'aka fil jannah." Ya Rasulullah, enggaq saq mung kemeleq. Ndeq kemeleq dunie, ndeq kemeleq saq menu-menu, kecuali araq sekeq. Adeq saq tetep bareng side oleq surge lemaq. Nah, maka Rasulullah langsung bermunajat ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Rabi'ah, a'inni ala sujudi wa dawami zikrullah." Lamun menu, wahai Rabi'ah, bentuk aku sujud dan bentuk aku mendawamkan, melanggengkan yang namanya zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie langan keq doayan kemadiq saq bareng bekeq aku lemaq oleq surge. Maka sudah barang tentu saq teparan aran doen Nabi, aran dang Nabi kekasih Allah niki ya mustajab. Nah, berdasarkan hadis niki, riwayat niki, maka mun temele bareng Rasulullah nike araq due syarat berarti. Saq pertame adalah memperbanyak sujud. Sujud niki bimakna as-shalah. Karena enggaq entaun araq sujud oleq sembahyang. Maka para ulama mensyarah hadis niki bahwa sujud nike bermakna as-shalah, wa huwa as-shalah. Jadi sai-sai saq perbanyak solat di luar saq wajib nike, bekeq sai-sai saq langgengan laziman zikir, maka dia akan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jari lueq te ite niki tame surge laguq belum tentu ente bedait bareng bekeq Rasulullah. Nah, nikilah yang diharapkan oleh para penempuh jalur tasawuf niki. Tidak sekedar masuk surga, laguq bagi ahli hakikah, ahli makrifah, ndaraq kenen tame surge lamun ke ndeq bareng bekeq kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun saq jari pertanyaan adalah, nah, ya, saq tebahas mangkin niki ta, melanjutkan saq uiq niki ta. Sujud atau solat bekeq zikir saq berembe? Ie saq bau jari sebab te bareng oleq Rasulullah, bekeq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lemaq oleq surge. Jari, kajian tentang telu tangge menuju makrifah leman kitab Kanzul Ma'rifah karangan Syekh Arsyad Al-Banjari niki bukanlah kajian saq maen-maen. Ie tao te ketaon mbe sebetul saq teparan aran sembahyang, mbe saq sebetul saq teparan aran zikir. Kembeq ngiampoq sampe ite nu oleq awal-awal zikir nu pelan, saq teparan aran zikir telu nike, la ilaha illallah. Nah, jadi, ie sebetul saq mun tang antih-antih niki, ta. Ie etang tuntasan kajian niki, adeq saq tetu-tetu napi aran sembahyang bekeq zikir saq telu nike tetu-tetu usul ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, laguq sendeqman tang tipaq nika, mumpung te lumayan hadir niki nggih dah. Maraq unin tang saq tuiq nika tetep gawe mandi taubat selama pitu jelo. Nah, niki tu. Nah, araq saq teparan aran di dalam Islam nika teparan aran amalun solihun. Amal yang baik, amal soleh. Cuma amal soleh niki empat tingkatan berdasarkan pegawean entan tegawe isiq umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka tingkatan mubtadi nika adalah amalun salihun leq dalam syariat. Ambil ingat dah. Amal soleh syariat. Nah, amal soleh syariat niki ya karena Allah Subhanahu wa taala memerintahkan untuk sholat, ya kita sholat. Karena Allah Subhanahu wa taala memerintahkan untuk puasa, ya puasa. Perintahkan untuk zakat, ya zakat. Umroh, ya umroh. Haji, ya haji. Nah, maka yang ciri dengan saq beribadah, amalun, melakukan amalun salihun niki adalah oleh dalam tataran syariat, nie gawe perintah Allah nika lantaran araq tejanji siq Deside Allah Subhanahu wa taala. Ya saq teparan aran sawab. Sawabun di Al-Quran. Sawab niki ya saq bermakna ita nu pahala. Nah, niki. Ya, sawab. Jadi karena araq janji Allah Subhanahu wa taala, napi aran tentang ibadah niki, araq pahala, araq hadiah, maka mun tegawe. Nah, ya niki tingkatan saq amalun salihun oleh tingkatan syariat. Oleh tingkatan amalun salihun, salihun ini. Amalun. Amalun salihun. Nah, kedua, tingkatan kedua tarekat. Nah, ini. Tingkatan kedua tarekat. Maka ciri amalun salihun leq dalam tarekat nika adalah dia punya teknik. Teknik, terutama leq dalam zikir. Nah, ndeq kembe-kembe lah tang buka sekediq nggih. Nah, niki hanya sekedar contoh. Bukan berarti tiang berposisi sebagai mursyid, dendeq nggih. Karena memang ndeq araq hak. Misalkan teknik zikir dengan tarekat Naqsabandiyah, maka tak maaf nggih, lidah dini, nah, biar aku tampil kok ojok atas, biwih teripetang, wajah ditundukkan menghadap ke dua jari di bawah susu kiri dengan melazimkan membaca hu Allah atau Allahu, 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 tanpa suara. Menung. Terus setelah nu pindah lagi ke sini. Pindah ke sini, dua jari di atas ini. Tak menu terus. Nah, tingkatan saq anu balik dah, lebih tinggi malik. Laun tingkatan zikir ampas atau zikir nafas. Hanya napas. Nah, niki. Nah, sel awak niki dan sel awak niki, ini awak niki, maaf nggih, terdiri dari sel-sel. Terdiri dari sel-sel. Sel itu lebih dari 30.000, bahkan sampai 40.000 sel saq araq oleh awak. Maka tatkala itu zikir dengan model saq menu, maka selapuq sel itu pun ikut berzikir. Nah, ini kita. Nah, bakteri ini lebih lueq malik oleh dalam awak manusia. Dia kalau sel nu tiga, apa, 30.000 sampai 40.000, bakteri nike itu dari 35 sampai 45 ribuan. Lebih lueq bakteri. Nah, pada saat kita zikir di situ pun bakteri niki, napi aranne? Ya, niki ikut zikir. Nah, kembeq ngiampuq. Nah, niki rahasia, niki rahasia niki. Kembeq dengan araq dengan meninggal nike, tang, awakne pun embus, awakne araq saq awakne tetep, araq saq berkembang, awak araq saq telang. Nah, niki. Kalau awak nike utuh oleq dalam kubur, karena antara bakteri bekeq sel ni wantaq bersahabat. Kembeq? Karena dipersatukan oleh zikir saq tegawe oleh dalam diri. Nah, nike yampuq sampai menu. Jadi laun laq ndeq debengaq lamun araq dengan bongkar kubur, mate wah puluhan tahun laguq awak masih utuh. Nah, iya. Nah, niki saq tame oleh allazina yazkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Nah, iya ni. Nah, iya ni. Allazina yazkurunallah. Orang yang banyak menyebut, mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun lisan niki dia terbatas. Lalu pada saat kita tidur, masihkah kita berzikir? Nah, iya jadi permasalahan. Maka perlulah kolbu ini untuk ditalkinkan zikir itu sendiri. Nah, niki amal soleh oleh tarekat. Apakah araq saq lebih dengan tarekat, amal soleh saq dengan tarekat? Ada. Yaitu amal soleh hakikat. Nah, niki. Terus saq terakhir, amal soleh ma'rifah. Nah, niki saq ite kaji. Adeq tendeq, maaf, maaf niki ndeq tunin teq kembeq, adeq tendeq paye lelah maraq entan oleh amal soleh oleh dalam tarekat. Nah, niki nggih, nah. Mbe saq teparan aran amal soleh oleh dalam hakikat ni, maka telu hal saq harus ketaon. Saq mbe, nah, niki saq tebahas isiq Syekh Arsyad Al-Banjari oleh kitab Kanzul Ma'rifah, yaitu mengenal, apa itu? Mengenal asal diri. Nah, tuwi sampun tebahas niki nggih, mengenal asal diri. Terus mematikan diri sebelum mati, mematikan diri. Atau hadis Nabi, "Mutu qabla an tamutu." Dan saq terakhir, bako. Apa? Fana. Pertanyaan, setelah kita memahami niki, maka yang disebut dengan amalun solihun dalam hakikat itu adalah dia tidak lagi merasa dirinya yang berzikir. Tapi yang berzikir itu adalah Nur Muhammad. Nah, ini. Jadi Nur Muhammad. Nah, ini. Loh, kembe ngampuq Nur Muhammad? Karena emang ia asal kejadian. Ia menjadi asbab segala sesuatu tercipta. Ruh ni dari ruh Nur Muhammad. Nur Muhammad ni lueq aran. Wah teparan aran ruh, wah teparan aran al-qalam, wah teparan aran al-aql. Nah, niki. Tapi wa huwa syai'un wahidun. Wa huwa haqiqatul Muhammadiyah. Ya, bahasan Syekh Abdul Qadir Jailani. Nah, Nur Muhammad inilah asal kejadian ite, yaitu asal kejadian yang dua niki, jasad dan ruh. Nah, niki. Lalu Nur Muhammad niki hakikat napi? Napi hakikat? Tuh. Nur Jamalullah. Tajalli dari Nur Jamalullah. Dia adalah penampakan dari cahaya keindahan Allah, Nur Jalalullah. Nah, niki. Maka dengan mengiktikadkan bahwa yang berzikir itu adalah kezahiran daripada Nur Muhammad. Itu satu sikit. Ia ampuq lueq dengan kena sesai saq merasa nie saq sembahyang, maka batil. Anu, iya ni sebetul. Coba. Etang tetep ulang ini ki, karena emang adeq tesaq mantep di dalam te beribadah, mantep di dalam zikir. Enggak. Yang bicara itu adalah ruh. Kezahirannya adalah lisan. Saq melihat itu adalah ruh. Zahirnya terlihat penenteng. Yang mendengar itu adalah ruh. Zahirnya kento. Yang bergerak dan diam itu hakikatnya adalah ruh, tapi kezahirannya adalah jasad. Nah, niki. Iya ampuq dengan saq mate nike selapuq apaq masih utuh. Laguq biwih ndeq tao ngeraos, penenteng ndeq tao nyerioq. Jantung masih utuh, laguq wah ndeq tao berdetak. Anu, kentok masih utuh, laguq akal, otak masih utuh, iman masih utuh, naen masih utuh, laguq ndeq tao bergerak. Karena hakikat yang bergerak itu adalah ruh. Nah, nika. Lalu ruh ini asalnya mana? Nur Muhammad. Keseluruhan ruh dulu di alam arwah, aran adalah Muhammad. Maka amalun shalihun di dalam hakikat itu adalah dia yang melihat bahwa yang zikir, yang sholat, yang puasa, yang haji, yang umroh, yang bersedekah, itu hakikatnya adalah Nur Muhammad, zahirnya adalah ite. Nah, itu. Nah, niki. Maka inilah dia amalun shalihun dalam hakikat. Mengenal asal diri dulu. Lamun memang ketahuan asal saq ni ja. Ya ampun, Rasulullah berbahasa, "Ana abul arwah wa Adam abul basar." Aku ni adalah bapak nguliq seluruh ruh. Sedangkan Nabi Adam itu adalah bapaknya sekalian jasad. Laguq kaji malik, Jasad niki mbe asal? Empat anasir. Api, aiq, tanaq, angin. Mbe asal api, aiq, tanaq, angin ni? Nur Muhammad. Nah, itu. Nah, setelah sampai ke situ, maka Nur Muhammad ini adalah tajalli dari Jamalullah, Jalalullah. Di situlah Allah, di situlah berlaku kudrah, iradah, ilmun, hayat, sama, basar, kalamnya Allah. Nah, niki. Maka ie ampoq te ite tao bedoe kuase. Ie ampoq te ite bedoe kehendak. Ie ampoq te ite bedoe, napi aranne? Ilmu. Ie ampoq te ite irup. Ie ampoq te ite melihat, mendengar, dan berbicara. Andin Allah eno ngedok, ya pasti makhluk ngedok. Andin Allah eno mbute, ya mesti makhluk mbute. Ah, meno te. Andin Allah eno bodoh, ya pasti makhluk bodoh. Nah, diciptakannya segala sesuatu niki adalah mazhar kezah